tang tenon angton penle cethan pon sinang manja block development ke parlopon kramsa hidi arong along turhinira krisir kep aningkan ahotlen development scheme pen lak hini atangka pathu aklam kepaklam ji aphan panong si government pen tangkapi pajir ponlo lasi laso kapathu aklam level mate kepaklam a contract abang LYT mati lumbajong youth team amai pu Edwin timung si pangtang pon pusi contract tame joen ponlo bon sita ningkan isile dam joita lapu thak thak ningkan hini le dam joita lapu thak thak pining an abangke ningkan turhini rang korake thom an thulo lasi arong asor lapen youth atumta kachebohong selet thusi hemphang asong lapen pherangke athengrota nang paklang nang koklo lason arjulong si Corruption Youth of Karbi Anglong Amaipu Arun Terang Lapen United Karbi Youth Council Amaipu Sonjoy Timong Atum Tame Adim Aklong An Paledamsi Lang Cari Damlo Lasinon Alam The Abangke Lakhini Atangka Natsi Panglim Choklo Akam Arnisi Nini Klem Tekang Amat Atangka Tong Cholap Mah Mati Atangka Tong Kelong Lelang Lo Labang Sinon Amat Akke Akuison dokoglo athe rong youth atom tanon abangke klardak alam kachiniji aphansi chonghong dingdanglo news desk report public tv Karbi Anglong ini pada kram saya di area Jasimet playground aku thak alang litum kram saya dia youth pen litum hamphang song song ni UKYC la pen anti corruption youth power Karbi Anglong la song ni aku thak alang litum han prabjin pen nang chuning ri lo la si litum dak adima nang pali lo la pen litum han komplain nang ti aku thak si litum dak an nang homrek lo la si nilitum song hin pen ki puji ku bangke Jasimet bangke 2019 putang te pining bangke 2023 lutang te tang ep nang po la si nilitum la so puthak kachini teng puta kontraktor bangke Elvin Timung alang lirong bang di sama nomor 2 lasi ini tung song hin ban ki kubi bangala ku helo inut leadership mate leader inut quality ke dua muni thasi leader polo la puson jong si alang itum leader ot pen chiwar fit pen jong si kam claim wrong lo tang te wrong ara da tung koma phasi aning che the thai dola la number 1 point lo ni pen puni tu bangke alang le candidate to tho MSC ga duga beta la pu dang te alang le ratang no pilo si figure jite alang le ko pilo rat fan che thani ga so ko tha la si la so putha ka bangke ni tum hamphang song song ni do da media thengno la si bhari ning duk lo ke bangti langar ni yong si komani la person youth fan chong thui bom lang ba la person tuar henu japon bom lang pulo tang te lumbayong ay youth atum mate dakram se di area youth atum koma fan si ning che thela la si nilihin UKYC hin pen chuning hi bangke nili mai phu ba president pen so dak alang ifan pachini ji kang tung bang ala lo ke bang jelangar ni alang li lapuson leader quality kachi krong pen kamwan pen rong rupa long chong thu the dap nei pusi dili kan sodak jong damji la pen number 3 bangke alang li prap jin pen la so playground ke patang pasi tuning rilo jong si petang te putang te legal action alang li putha pitung song hin pen tenang kokpo we will take legal action as per act of law and whatsoever lalo nilihin pen pi bangke taro Pinijang mini phai kre phobhom ti ar ni surhini rang korka thomlong le aji weekly market rong hithi committee mai purang sena ingleng kongchun bang bisojit rong phar dihin rimbang ripendra ing ti lapen sing rong phar atung patir pi pon se thengpi aklem ke lapen kapang thir asai kedeng pon labang so asai along rong hithi arong asar dijen ing ti mirdan langso arong asar robertson hanse rong mindar amekar atum cerap cetodun pen labang so asai pachunlo lapen ang parta social welfare chairman ran rongpi lapen chairman PNRD chairman kongkateron atum penta bidi sore nang pidun labangso asai mesen pen pachun ponlo news desk report public tv Karbi Anglong
Ilip keparlo koilamati estisen Teresa Perez along ningkan esek akradom amai pi peman ponlo bangso along adim aklong kepathik pon laki koilamati mon Carmel school along si do ponlo lason siningkan esek amai pi kibi pon aningkan bang asan thak thak si pining surihni reng karakathom aningkan ke koilamati along sitame bangso hobha amai pi sitame nangtang ponlo lapen hobha amai pi sitame bi pon pamilong lo lapen bangso amai along Kurusar manpeng kedo fadar atum an sitame cetong dun pet pen mai ardi pipon bangso along mai kang pupon lapen ke ribon kang pipon abang lapen ke mai kacari pon abang koilamati pen fadar Javier Joyras OCD si bangso amai jepahem pupon puta cithan pon lason si Kristan arat atum hempu Jisu Kris aphan kikroi thir hip ajok bangso alongrat kacingrum khai surihini an sose armung sitame cetong dun longlo lapenon ke bang bom atumta dovik lang puta cithan pon rimti koilamati pen Rostom Hanse nang kilo Abirta Public TV Karbi Anglong. Within the Saint Teresa Parish. Can you tell me the populations within? Population. Yes. Yeah. I told you we are in 15 yes, villages. 15 villages. And 339 families. Families. Okay. And the number must be around 2,000. 2,000. Let us say 1,800. Approximately. Approximately. We have the statistics with us. Okay. Yes. Therefore, the number will be more or less correct. Okay. Yes. Yes. Okay. Thank you. Anything else? No. Thank you very much. God bless. सभा मते एनुअल कॉन्फ्रेंस की भी पन उनी दफाय का चित्तो सोलो सुपुसो लापन अफाय के 241 मते फरुनी दा कैप्राई सियान अफाय लंपनो लापेन लालाले तमा भान अफाय के दें कोनालो member fee mate anti chu registration of fee anti chu lo la da ko bhai sek so kam chun chetti gan la da ki chu ki jun aphan alam ki hang kon ba ke inut pen khokke ki to klungi la lage delegates bhalo inut pen khokke ki hang kon ke la pen delegates kali la general members ta aphan an bang ke inut pen sika ke la pen ningkan ke pen abera ta aphan an bang ke hang kon pedel lo la sonsi la reception committee long bang ke pitik pon lo Hanjang langso mate sari hojan atowar NH39 atowar along ihum ahem konglong sangti ke thap ke ong ajok lapen Dimapur anathu ke dam ahut men adang along ingchin mate excel sitame chebeng dun ponglo lapen kopai ke me parpik ajok lapen kapang tang parpik sitame kopai mesen me pen areng ahu sobang welang lasi hem konglong ka tewar atum aphan sitame aron chok lempen iklem ponji aphan sitame chuningri padopon lu lapen sangti ke pon pen sitame akiong ke thapon pe deji aphan sitame chuningri pon atheke komantu lone kisung ke jipu thekhe lapen ajak asaile do pusitame mesen me pen iklem si keme lapen labang so hem konglong number laki AS03 CC2191 news report Rostom Hanse Public TV Karbi Anglong.